atu tātou whala nei tai ao, le soafa le tātou lio Yesu Keriso. Tātou inga me olo manu, ia mai se foi, whawhela i atu le tino Keriso. Atu ono le talo whengai o tai ao ma so ta inga. O whasalalonga whaona po nei. Tai o lo mwhai o na wina tu pele nei o unanga i ate o tau le tino Keriso. Whawhelo i atu i ate o tau le whanau. O lo au mau i atu nui mamao. Mai se fo i le a tātou a inga i le li. Ma lo le folau. Fo le tātou a inga ma tātou whi au o le vai aso o tuna i atu. Whawhitai le atua le mole mole mai o lo tau soi fua ma lo tātou wola. I le nei tae au fau. O lo tātou iai le tae au i le tātou whamanatu ina o le. Pa seka i lona winga fau i le whenga fau o le. Pa seka i le toto mo le tino o le tātou li o Yesu. Tātou whaonga ina i o tātou teimi o le sakarameta o le whamanatunga. Alleluia. Ai ole fatonunga lo tātou ali ina ia whaia pēa le whamana tunga lea. E alu lo loto lava lea fatonunga. E le na o se sauninga e whaia sauninga tau ina tausi fatumanga. Ai o lo tau ia i to tonu o le fatu lea. O le o ngā totonu lea, o le polakalame whaola o le malo le atua. Whai mai le tala Yesu ina ua te ena lana wheau i le tusi a Ioane. Ma ta upu e lima o le whaasfuru lima le whai upu whaono whaafitu. So le Israel. E le upu ia o le my paraphrase. O te le whaamasino i ate o tau, e whaamasino mose i ate o tau. A wafoi, ana o tau talitonu i amose, tau te talitonu mai fo i ate. Aua, na tu sia e mose au. I seisi whaupunga o le tala Yesu, o tusi na tusi e mose, na tusi e whatatau i ate au. Ana o tau talitonu la ilena. Tau te talitonu mai i lo wao atu i ate o tau. Whamai leo le tasi whaia onga profesa o le mata upsirisili o le whengai o tuai. I le tino Keriso. Ona o le angi mai o le matangi e fōlingai ua le fia whai whengai o tuai i sitangata. Ai ua tau sisi lava na o le whengai o fōu. Whai mai leo lea whaia onga. Le kalesia, sa ili e su i le whengai tuai. Ona ola mai leo le whengai tuai, ma si itia lo tau fia fia i le whengai tuai, i se tūlanga maualunga, pe a whai tau te iloa i e su i to tonu o le whengai tuai. Alleluia. O le tae aola le nei, na o le tātou whatau o le pāseka Yesu malona winga fau. Ia o le antaita ina i fo i tātou, i se sa vali e tala noa mai aile nganga o le atua e, ia manuia lo loto i le mea na whai e Yesu. Toi whamalo sia i lo loto ina ia aua nei a vea o se puao e sau mamou. Ai a veo se mea e man fau i e manuia lo loto. Ia vea o se mea e man fau ai ua e langona le tuia o lo loto ona o se ua fai. E te langona ai lo sao tonga e te vava ai atu i le atua ma whao popo ai lo ma losi. Ma vea i lo o langa o le ola tāpua i le atua i aso uma i le na o le aso sā.
Whapei o le tala tu spai le tu sia Paulo i le Roma se fulumane lua e tau te langona i o mea uma tau te whaia o tatou whatinonga tā puaia i lo tātou atua i aso uma. Ela, o le an tātou tala noai i le melea, i le whainga tuai. E whamanu i o tātou loto. Ma e langona ai le ngalue mai o le atua a whai o e mamao e ngalue whaporovi tendi mai le atua au mai oe ma toso mai oe i ateia. E langona ai lea o le polokalame atoa le atua mo lana tangata o le polokalame o le whaola mai o le polokalame o le laveai mai o le polokalame o le opo mai. Lela, mai le whenga fau atoa, o le an tātou tala noa i se tala ua māsani ei tātou e le leilea. Se tala ua tala pipi ma whaafanga o tangi au, e tau te mālama mai lava. Ia, ai tai lo loto ai tātou i te tonu o le tala lena. Ia tau te langona ai le whamalosi tātou te ai le areto ma whiinu le waina e whamanatu ai le pāseka i lona winga fau. Ma o tātou loto e tumu i le loto whawhitai i le atua. Ave sau pati mo Yesu. Praise the Lord. Lela, o la tātou tala noa i le tala i a Iosefa. All of us know the story. Amen. Aole tātou a mata mai le suelo tuspa ia i le kenese fasfultasi. Ole a tātou savalia ai le mea atoa le a whātasi, whālua, whātolu, whālima i sona oto o tonga. E tala whengai ma le teimie ngā whatia e lou no whanga. Ame sau popo mo Yesu. Now, sua leo lau tuspa ia, i le kenese, pasfultasi. E lan tātou whaita wina le whai upo e tolus fulfitu. Ia, i le mata i le whai upo e fase fulu lima. Ia ona tātou whaita wina leo le whai upo e lima se fulu. I le lima lua, la a mata i nā le tātou whalafola o le taiao. Ia, tolu fitu, whaitau. O le lei foi lea upu i le manatu o Farao ma le manatu o ana au ona uma. Ona whaiane i lea o Farao i ana au ona. Pe tātou te maua ea se tusa ma le nei tangata. O le ua iai lea nganga o lea tua. Ona whai mai iai lea o Farao ia Iosefa. Ua whaali atu e lea tua lea mea uma ia te oe. O le mea lea e lea ai se tusa ma oe i le mapau pau ma le poto. E te pule oe i lo a inga. O laulanga upu fo i e pulea ai lo nu uma. Na o le nofo ali o te sili ai ia te oe. Na whai mai leo Farao ia Iosefa. Whauto mai. Wa outu atu ia te oe le pule i le nu uma o ai kupito. Ona tō ese ai le Farao la na mama i lona lima. Wa tū mai le lima o Iosefa. Wana wha ofu fo ia te ia i ofu na i eva vai. Wa wha soa fo i le filifili aulo i lona ua. Wana wha tie fo ia te ia i le lua ona na fo wha ta vale vale. Ona lato ala langa lea i ona luma, i fo ia. Wana tu atu fo ia te ia le pule i le nu uma o ai kupito. Wa whai mai fo i Farao ia Iosefa, o ao Farao. E le si e se tasi lona lima po lona vai. E au noa ma oe i le nu uma o ai kupito. Wa whai ngoa fo i Farao ia Iosefa o sa pena paenea. Wa amane fo ia te io asenati e whai mana ava.
o le afafine ia o Potifere le o saulanga I uno. O na alu o tuai leo Iosefa I le nu uma o Aigupito. Fai upu e 5 Fai tau. Na whanaua foi o Iosefa o nā tali e to'olua a o le io o mai tau sangaonge. Na whanaua ia te ie a senati le afine o Potifere le osi taulanga I onu. O whaingoa Iosefa la na urumatua o Manase. A wā ua whapeane ia. Ua whaia I le atua ina ia ngalo ia te au lo uti ngā uma a toa male a inga uma o lo utama. Wa ia whaingoa fo I le au pito ane iai o Efraima. Ua whapeane ia. A wā ua whaulu o laina ue le atua I le nuu na puapua ngā tia ia. Amene. O le a whaulu tala ina la le tātou sa vali o le tae ao le nei. O Iosefa ma le atua whaola. Lo mai tua te talo ia te oe le nei tae ao le ngalua mai o lo nganga pa ia au noa mai ia e le langona e se tasi lou whetalai mai le nei tae ao. E le ngatai lo mātou loto I whale nei I lato uma o e whalongolongo mai le nei savali. Ia mātou langona I lo fatu tātāle atua ma le whiauolo e manao e mamoli mai I o mātou loto I le nei foi tai ao. O mai le valeo le mea whaingaruenga I le ata mai o oe le suafo I Iesu. Amen. Ao te tala lau tuspa ia I nā awane I tāpunia tu ulungolo a ao pe tu I o tafa. O nei whaima o whai atu ia te oe, nei whai upu e tau lai ai, ia le tātou savali. Ia pōpō le tangata nei o tafa ma e whai ai, au e te moe Iosefa. Ia, ave se pati moe Iesu. E le kea la mali ti Apollo pa e sau I lotu ia sauma so long as e te sau e moe le farsa. Le popole a iel ti Apollo alua le lotu ai aolo le temi furfura le upu e moe loa. Ia fa longo le lei le fa nau ale atua. Oto tonga e na ia o ma I fola le lei le tala. Na utatu lo tala ia Iosefa e amata mai ke nese tol sumar fitu I miti e lua. O fai mite lua Iosefa o le miti mua. Sa fusia fusaito le fanua. I la tō mao na uso. Tu lai leo lana fusaito. Ia mai ifo uma fusaito o na uso ia te ia. Miti lona lua. O ia vai le masina ma fetu. Ma le la ma fetu. Wa ifo uma mai ia te ia. Miti e lua. Na tua ia uso Iosefa I le lua I le sua. O mana na o fasioti ona o matua feita o lato loto ia Iosefa mana miti. O fai, walo lato ta ofi, o le manatu o oe ali e ifo atu matou ia te oe, lua miti na fai. Tu wei lua le sua. Fa mai rau pena, au ane I o fa o le oti le tama, tu le lua lea. Sui le porkalame I o yuta na fai le tala, au tu wale tama le I. Whatau I tangata I Samaeli ia ua au mai. Toi ave ina ere I lunga, whatau o tangata ia. Ke lese tolu sulmare iwa, ua oo. Iosefa I Aigupito, ma whatau ina atu e Potifara. Manuia le ainga o Potifara, ona o Iosefa. Tu mai ai, le pule, ma le unanga, ma le vainga, o le ainga o Potifara. Ona o le leai o se tala e tasi o whamatalama I se tala Iosefa, pēna mui, pēna whameo, pēna sai. Ai whalia lava lona ngā wai, ma le hao o inai o I e whalongo I whatonunga, mai le pule whapaupau. Se o ina tua inai e lea wā, Aigupito, o whawhino Aigupito I longa I mole a bio le whamaoni. Ne o lau whalia I le mea lea, o mana ai moe ma Iosefa tua ina se ai Iosefa,
taunu ai Iosefa i le whalepuipui. Kene se whasifulu, a o iai Iosefa le whalepuipui, ua whaopopo mai isi pāngota i tutonu, a o pāngota ia o le tautuaina Farao, ma le ksifi kuka Farao. A o iai lauria i tonu le whalepuipui, whai ai isi miti e lua. Miti ale tautuaina, ma le miti ale sifi kuka. Whaamatala i Iosefa miti e awali ia, ma moni lava miti ia, na taunu lava miti ia, na whaolaina, ma toi manuia, le tautuaina, ai whaomatia le ola, o le sifi kuka. A o le tala i Iosefa ina ua o ila ua ia, whai mai le tala i Iosefa, tautuaina, ia e manatua mai au. Pe a e manuia, ma ia tau au ia Farao, ina ia mawhaiona o saloto mai ile nei whale pui pui. Fast full maltasi. Ua whai miti e lua. Lua miti a Iosefa, tu le lua. Lua miti o le miti a le tautuaina, ma le sifi kuka. Ngalo Iosefa, ina uole au vaianga lea, whaawau ai lava le nofo i le whale pui pui. O mai le fast full ma le tasi, ua whai miti e lua a Farao. O miti e lua Farao, povi pepeti e fitu, ma povi pa e fitu, wa ai e povi pa e povi pepeti e fitu, o au saito e fitu la poa, ma au saito fitu pa e, wa ai e au saito pa e, au saito puputa. Ua le maua se tasi e, whaamatala miti. Fatu amana tua i le tautuaina Iosefa. Tai te toni o. Ma watu le tala e Farao. Ua a mia Iosefa e Farao. Ma whai atu i ai Farao lau miti lea wale ai sesi na te whaamatalaina. Whaapea leo le tala Iosefa. Mai tau mai. Whaapea leo le tala Iosefa. I le mata upu mua muana le whaasutasi. Farao. E le o ia te au se whamatalanga o lau miti. Ai o loo i loo watua se tali le lei mo oe tusa mao miti. Le la, ua whamatala miti. Farao, fitu aso e tamau ai ngai e kupito, muli mai tua, tausanga i fitu, onge ai. O le mele a Farao, fili stanga tapoto i te tonu o ai kupito, na te pule faola ia ai kupito, i le teimi e onge ai ina ia mawhai ona wha polo le fua o le saito i teimi o le tamau ainga ina ia o le teimi o le onge ai o lo tu mau le lave ina ma le whaola ina o ai kupito. Now, tato wo mai loa i le tau sufitu lean tato whaito ina. Now, mai tau mai, wha mai le tala whalao, pe iai e se tasi o tatou i nei. E tusa male tamale lea olo ia te ia lea nganga o lea tua. Whanau maua ta ofi lei mai tala ia. E lei whaola ina Farao i lona whai o le tala lea. A le tuli loa ina e Farao le tala Iosefa. E leo ia te au le whamatalanga o le miti. A o lai lo ua tua le whamatalanga e watu le miti lea. Lea la ua uma o le whamatala le miti. Wa o le teimi o le whaoaina. This is pay off time for Joseph. Mai le mea a tolea. Hallelujah. Na ua tele la unga, ma oa onga, e whai ai lunga o le tala lea ia Iosefa, e taula uma i le ono sai, ma i ala o lo ui ai, o lona taunu unga, o lona wha e ina. Now follow the story. Lela, o ai kupito o le nu wha pau pau. O Farao ai kupito, o le atua leo ai kupito. Pharaoh is God in Egypt. O le vai foi la Farao ia te ia. I'm God of Egypt. O le atua ai kupito. O le tala la i foi Farao. O Iosefa o iai se nganga o le atua ia Iosefa. Hello. Nalea, fai mai lolea. Iosefa o le atu inatu le pule ia te oi. E te pule i lo malo se i vanga na ha. Mai tau mai. Nu fa pau pau. E atua i le atua fa pau pau.
a o lea ua tō a Iosefa, ma whaea a Iosefa, i le nu whapaupau, e pule whaola, ai pule whaola i lalo lea tuo ai kupito. Question, o le plan lea tua, o le fuafuanga lea tua, ia whaeaina Iosefa, ai whaeaina e au auna i lea tua whapaupau ai kupito. Let's follow the story. Na le ngata le ina tu ina atu le pule ia Iosefa. Ai whamai le tala, o na tango leo Farao, i lana mama pule whatupo i ele whamau whailong. Wa tō ese malo na lima, ai sulu i le lima o Iosefa. Whailonga, pule a toa i longa administration malonga ngai o inga umalama, e le lima o Iosefa. O le teimi e whapenao na palasi e whamau whailonga lea, e leise si pule i lunga atu ai pito atoa. Ai le ngata i le nā. Whai mai ona wha ofu leo Ios o ai fo Iosefa. I ofu la ei mamalu tautupu. Wha tie i le isi no foa wha tawa le vale a Farao. Lono wingo ngana wa sonei e lua pick up four wheel drive a Farao. Ia mai le si pick up e wha tie ai Iosefa. Aleluia. Ona alu leo le tavale. Ai alanga le leo ai kupito ifo. Ifo. O teimi umai pasia e le kamarea. Ifo ai kupito le whaeaina Iosefa. Ai le ngata i le na. Wa suia e Farao le whaeloanga o Iosefa. He changed his name. Na suia le Farao le ingo Iosefa. Sui i le ingoa ai kupito sa pena paenea. Olo o iail tus pa ia Samoa le whamatalanga whai mai o le na te iloa me lilo. O le upu moi la vai tua atu le talalea. E le iloa i sesi po le ale wingo le ingo lea. Na paule me o le ingoa e feso tai matuo ai kupito. Fua ina whavae mai o le talalea o le na te iloa me lilo. Sui le identity. Sui mai le whailoanga whae peru i le whailoanga ai kupito. Ai le ngataina. Toi au mai le male a whawhine o le osi taulanga o tapua inga whapau ai kupito. O le nua onu. O le nua onu o le o ngā tonu leo tapua inga i lea tua o le lao ai kupito. Le osi taulanga le whaia mea. Au mai eilo nā whawhine. E ingoa ia asenati e whano nofo mai Iosefa. Whai mai lola tuspa ia. O nā aluatu leo Iosefa. E whai o na whaiva ia ai kupito uma. Le winga le tala o na alu le Iosefa. E whai lo na vala o wina fau ai kupito o le pule whaola mo ai kupito. Fesili. O le plan lea lea tua mo Iosefa. Is this the plan? O le whaiaina i le nu whapaupau? Is this the plan? E whapena ona. Peno foi atu o tele ai o onga whaia i rungo o le talalea i Iosefa. Ma lona whelanu wai. Ma wholinga mai e peise i. O le ola whaiaina o sos tangata o le atua. E ma whai o na maua mai le whesoa soani i. Well, da le whaia i eise tala i. But the ultimate story o le tala male taula inga o ao le tala lea au te iloa le isi mele la soai o na whana nau mai leo whanau Iosefa ia asenati whana nau mai le whai o ai o sepala na whanau ini ingoa ai kupito ai whai ngoala na whanau mai le whawhine ai kupito. Mai le whawhine o le sitaulanga o le tapua inga whapaupau. Ai whai ngoa e peru. O le ala winga le tala. Le tō whawhengai. Ma le mea lea ua whahata mai le tato whaitau.
Yosefa ua pule, ua mamalu, ma le whaiaina i o. Whaingo whia o na ngalo le whaailoanga ma le wala awina. O Yosefa i whalogo mai whali. Ilona representing o Israelu. O Yosefa o le nu filifilia whawhengainga ale atua mo le pola kalame whaola o lona malo whatupu. Okay? Lela o whai mapule whaola o le nu whapau. Is that the call? No. E lei ngalo ya Yosefa lona whailoanga. O whaiaina ya ikupito. O pule whaola mo ikupito. Leai sese tu atu lana pule, but he did not forget. E lei ngalo ya Yosefa, e leo le plana le atua moia. This is not the ultimate. No. O le mele tupu iwa na o se ala, i le taunu unga ma le whamoe o le atua. So he named his sons with Hebrew names. Whai mai lola ia. Wai ngore tambatua ia Manase. Ai ngore kamarakiki ia Efraima. Ai whalongo lea. Whai mai lea o le winga o le ingo Yosia. Oio. O Manase. O le winga o le ingo Manase o le ngalo. Na whalongo le maldato whare. Whai mai lo Yosefa. Aua. Ua whaia e lea tua. Ia ngalo ia te au au ti ngā mai lo a inga uma. Ai whai tau e Samoa. Fōlinga mai. Ua ngalo ia Yosefa on tinga. Koe ngalo ia Yosefa mrona. Inga rea ia leo sao ngā le whatulanga. O le winga le tala. Whai mai Yosefa. Ua whaia e lea tua ia tia. O ke maa kau whaika winga o punga. Koe wa ai, 5 sutasi. Toi whai tau whatasi 5 sutasi ma 5 sumalua. Ia. O whai ngoa Yosefa lana ulumatua o Manase. A wā ua whaapea neia. Ua whaia ele atua ina ia ngalo ia te au lo uti ngā uma a toa male a inga uma o lo utama. Ia le ngā. Ma ai la ia. Pa ai e whai ngore tala. Pa vai umai e tau le pali. Popor ka kai o ka fa o kilo e popor o ka fa mo e ala. Praise the Lord. Mai le mea to ale le tu. E tau fi mai tala tau ai. Fai mai Yosefa. Aua. Ua faia e ai. Farao le ai. E o ngauso le ai. Fai mai Yosefa. Ua whaia e lea tua ina ia ngalo ia te au o tinga. Na wha tupu e a ingo lo te maa ia te. Praise the Lord. Amis popo mo Yesu wha ngoto le me le lo. Efraima. O le winga le upu Efraima. O le ingo Efraima o le uluola. Toi whai whai leo le tala Yosefa. Aua. Ua whaia e le atua. Ina ia whaulu ola ina au ile nu o lo o pua ngā ti ai. Ngalo ana naf. Ai ola mauola nei. A o le atua. Ia whaia. Praise the Lord. E ta au iai. Ta au iai. Le feau lo loto le tulai mai. Fai mai le fai aonga matau sili o le whengai gatuai. Sa ili Yesu. I le whengai gatuai. O na ola leo le fionga le tua. Ma si tia luna matango fie. E fie iai. Toi feliu ai le talalea. Pe o le fai mai Yosefa. Le mea a kolea. Wau mai ai o le tua i. Ia ngalo o ti ngana na fi.
Ona ole plan le mga ole kue fai. Wana ia whaulu o la ina iau. I le melea. Ona e le o lo wala wina o le fai o au mapule whaolo ai kupito. There is something more. Le melea. Okay, the story goes on. Kene se fast full balua. Bonge. Wa fia mai uta. Fa mai leo Jacopo ilana fanau o mai e o ya kupito. Wa ulole ye seito. O e fa tau mai se seito mo tato. Fa longo le tala. Ne ioti tato. Ai tato fiola. Fai tau fatasi fai upelua. Fa sululua kenese ia. Wana whai atu foi, whauta, wa ou whalongo e iai saito i ai kupito. I outo o ifo iai, ma whatau mai iai ma tātou. Ina ia tātou wola ai aua leoti. Hallelujah. Ma fau roto la story. Sei si va punga fa mai Abrahamo, o mai Jacopo, kau ke feoki i. Ina ia tātou wola. Ai kupito e mau mai ai la vea yo kako. We're gonna die. If you want to live, there's wheat in Asia. E mo miele tau oe, fata wai. Hallelujah. Tatou, wava ai lo loto le tala lau kako masang yei, wava ai mai ata. Wava ai mai ata o to umano le whanau, wava ai mai. Where your eyes goes, that's where your brain goes. So look at me. Amis pati mo Yesu. Hallelujah. Walu le au malanga. Now, fai tauru fai upo ono. Fa sumula lua. Ia. Wa pule fo Yosefa i le nu. O ia lava na whatau atu i tangata uma o le nu. O na o mai lea o uso Yosefa. Wa lato ui foto ele i a teia. Vase la rolfa upunga le na. O le i foto ele mua lea. Wa o mai uso Yosef. O ya Yosef. O na i foto ele leo tanga. Eleo se ele nga se i fo fapea. I foto ele. O to baba ai i tapua inga Mosalem. I fo fao le loka. Inka ole i fo ko ele. I ar ko inga i fo ko ele nga. Le faye uso o Yosef. Na mai tau mai le fao nga ino le tala. Can you imagine? Lo ma fau. O lea lai lo ato Iosefa, o na uso ia. Ai leo i loe la olia, o Iosefa leo la tolum. A leo o mai, i foto ele i luma Iosefa, le a faina ile, tusi mai ale mele il tustal. Ina ia tatou leva ai i le pitola awa le uso lea. Ai tatou te mafau wai po ala ngona o le uso moi. I uso mo ia wai po fao mai luma. Okay. I langona foi nei e tato. Tu sai ma le tala o le LEMALU. Tu sai ma le tala o le ingo Manase. Tu sai ma le tala le wingo no Efraima. E faingo fiai o le tato manatu. Kua i le anga foi o sepa pea fai le fai aku ia yo ngauso ua fao maifo mai mawhiakisi i le palapala. What did Joseph did? He didn't do that. E le itali ai o sefa i le ifonga lea ma le ifoto ele lea. A le ale mena fai. O na tali fasia sia lea o Josefa. Ia te ilato. Le winga le tala ifoto ele mai. A e tali fatala no fasia sia iai Josefa. A le tala noanga lea. Ele o fai tu sa saoa. O lo fai le whamatala upu ai kupito. Ina ia awa nei tau tala Iosefa le ngana e peru. Nei masalo salo ai la uria. Ai tau tala atu Iosefa le whamatala upu. Whamatala upu ai kupito. E loa le wha e peru. Iosefa le whamatala upu i la uria.
Ona tau tala whaasia sia leo ingo le tala, tau tala whaasia sia, tau tala whaaki ngā, tau tala wha, tau tuai, le tala le whai. E wha i to tonu o le mele. Ona akiu se Iosefa, ona usoia, se fulu iwa, se fulu lua, se fulu wha, se fulu wana whai upu. Akiu sa Iosefa la uri. E o mai Iosefa, wheko ke o mai ei. Mau ke o mai samakau. Matou te o mai kanana. Whamai Iosefa, o kou kangaka leanga. O tau tangata anga. Tau te o mai sa ili mai se mea e whaingo fie o na oso whai ai kupito. Tua inga le sumariva. O le latou tala. E leo i matou tangata anga. O mātou tangata nāna mātou o mai lawa e whātau seito. Whasifululua, whamai Iosefa, le ai o tau o tangata anga. Tau te sa ili ni awa no e whale anga i tangata ai kupito. To e tali mai la tau i ai le whai upo se fulu, mara se fulu mara tasi. Iosefa, oi, ali ie, le ai. O i mātou o le whanau o le au nalo mātou tamā. O lai ai le mātou uso lai titi lai nofo mai o le mātou tamā. Le tasi, o le ai. To e alu atu le situa inga. Lo whananoa i ele whai upo sifuru wha. Watu le whai upo sifuru ono wha mai Iosefa. O le rei. La au tou aluses. E a mai lo tou uso lai titi le na o tou taua. O na o iloa ilea. Ele o tou o tangata sua eleanga. Ai moni a o tou tala. Mai kau mai, o na ifo to elelea. Ai ese kala ie whai. O na alea, o na le ngatale ina whai tala whatinga. Ai to e tū i to tonu o le whare pui o na uso i aso e tonu. Uma aso e tolu, to e tatala mai. To e sui por kalame. Mai Iosefa, ia, o la mai o kogo ki foi. A ole a, fale pui le tangata e to tasi o tau. Sei tau o, pe ma whaina tau to e mai ma le tau sore titi. Ia no role moi. Whai mai leo le tala, o na sai le au na Iosefa, Simeona, i luma o mata o na uso. Praise the Lord. Now, what is going on here? Falonga le malta to fale. Ole ale mele, fola mai tu ole mele. Why is Joseph? I say awa talifa pe Iosefa yonos. What is the strategy? O le ale koulo le melea. Le ale mele manao e fau to tonu o mea. Wa ai fai upo lua sutasi ki maka ko ki fai ka winga uma. Lua sutasi. Fasu lua kerese. Wa ai uma tuspaia. Wa ai uma tuspaia. Ia. Ona latou fetau tala i ai lea. E moni lava. Ua tātou sala ona o lo tātou uso. Na tātou i loa le pua ngā o lona loto. E na ua ai oi mai oia i a te i tātou. Ai tātou te le i mawhawhai lava. O le melea ua o mai ai i a te i tātou le nei pua ngā. O na tali atu ai leo reu pena. Tau. I a te i lātou. Ua whape atu. O te le i whai atu ea i a te utou. Whapea. Aua ne i outou wanga leanga atu i le tama. Aua outou le whaalongo mai lava. Whaauta foi. Wa tauia mai lona toto. Aua latou le i loa wala ngona i Iosefa latou upu. Aua na i ate i latou ma ia le wha matala upu. Tau whina. The story. O le ale mele tupui. O na tu ia le o latou loto.
ua whaasala o lātou conscience. Ua whaasala o lātou loto fua teifo. Sa ili wha ili ai le teimu o tuanai. Se le mele wa whai, offside le melea. So le, sala le melea. Ai whai lama. Le la ua whaasia, sia Iosefa lau tele lo Iosefa le. Koe loka si mo ona sai I. Whai mai leo whapea lavon lātou whai. A o iai ai, ma whawhisa ngai mai Iosefa. Ona whai leo lātou tala, ma lo lātou leilo ina, o lai whalongo. Le I kupito, le na whai atu. Mata uo au kilani iglesia sol malanga I malua. La mata uo lea, vili le mata ta vale taxi. Avea mata le sauninga na, tu mau teo ye maisia o. O fiu fatali ai tua ia kula taxi. Ta vale, la kule taxi. O le palangi le taxi. Ya, na tua le van for my taxi address. Ya tau wa kule address. Mata fe soilo tonu, mui le taxi. A alu le mato mui nga. Ai mato te u mal fa bai le taxi. O ila o to e vale. Ele ilo ela to mara to tala. O tatou o fa sala mai le tu e tatou no tatou me na fai. Wo ina tu ai ele si fa mai reu pena. Walanga, ngo fai aku ai ake o kou. E wan fai ale mele kama, ai kou le falo ngo mai lama. What's the plan that Joseph le mele? O le ale mele fai Joseph. A le ale mele fai le tua le limo Joseph. Next verse. Fai upo lua suman fa, fai tau ia. O nalu esele o ia te ilatou. Matangi wa toi fo yatu ya te ilatou wa tautala ma ilatou wana ave se fo isi meona ya te ilatou wa noa ya te ia yo latou luma. Yeah, taofia ina. Praise the Lord. Praise the Lord. Interesting story. Le lawa tu ia loto la uri. O toi fe upu ai u falongo Iosefa ai tusi mai al tusta la ona lu ese ai le Iosefa matangi lo na loto no usuia. E tau mai ai tato. E ese le mea lai le loto Iosefa. Ese le fatti non ale ana te faia. Something is going on here. E iai le misterio le I. Ona toe fao popo fole e Iosefa male mele. E toe fa salati le lato loto. Olea. Ole te no le o ai fa tonu o na Iosefa. Toe tu uma tu pera ri e lato tanga. Ua foi. Wa sa atia lato tanga le fale. Ai sa atia tu ai sa atia mai malato o mai ai fai mai leo le tala. Ile fai upu e tolu sfuma le lima fai tau fatasi. Ia fasulua fai tau ia. Wa latu sa ai foi o latou tanga fauta foi wa taitasi le tangata malana ofu tupe I lana tanga wa lo latou malo latou tama malatou ofu tupe ona latou fefefe ai lea Ona latou fefefe ai lea. Le wingo le tala wa tili ai ona tuia o latou loto fasala ona le mea na fai te mutuna. Wa fefefe. Ole ngalu wengana male fatino ngana fai Iosefa e tau moli lilo tuai longna tangi mo nalfa ko fa foi kupe but they didn't read it that way. E la tau tele fai ta winda lena a o fefe ma tu vale pe a tua maniara nei mea o fa matalati a kopo si me ona lai lokayo ua fai mai te malo na matou talanoa. A matou le toe foi atu ma matu peni a mina. Ile ai sisi o mako weola. Feo ki uma. The story moves. Second trip. Fast full marcol. Wa uma saito.
La to alu malanga lona lua. Fai mai lola io aus. Jakopo na fai mai le tangata lea. A matou leo atu malo matou sola ititi. Matou te le to eva ai ona mata. Leva ai le tangata lea, le ai masisaito. Pa matou leo ma Amerika mo lea. Fai mai lea le tala al toina. O tala. Wau toi loa le leie lua o whanau na whanau mai lau pele. Wau kile si kama o le lopo fele meo ia ia o mai ge wau le mau ki ngopo lale meo kupu ia keia. A o leo au tau manao e toe ave malau mana kama lea. Fai mai le tala Jakopo. Au tau amelo wata li lea e tupu se leanga ia te ia whalongo le tala le tama. Tau te ave ina i folo lau sina i le tunga mau ma le wha noa tele o lo loto. Seisi whao punga o le tala Jakopo au tau amelo wata li ai otifo. O te alua e malo loto nuti mo moia i le tunga mau. O se tala e le taungo fie i le tū ma le anga Israel. Sili ainga oki le akari na te whaia le mele i lon tama. Then the story here, ku mai le lau tele le, ai tau so mai ia i se leisa light, wa umare pupula whapea, ai whanga tonu mai se mori leisa whanga ia yuta. Fa mai leo yuta, Jakopo, tu mai mauti o maritamba. A tupu se whape fere tamale ia o nofo polonga ia te oe i loo o langa atoa. Then the second trip left. Ona, o atu leo i la tauia. Te oi ai kupito. Wa vai mai Josefa na fai o fatorunga Josefa i lana ona. Te pena se tau samanga. Fai se tau saminga. Sau le itu asu. Mau te ai e mare vaenga lea. Wa fai le tapenanga. Wa fai le awauna. Le tala iai. O leo la ato wo i le fale o Josefa la ato wo i le fale. O le pule sili. Wa atu valeo la ato loto. Mo fai mai la ato tala. Ta fe. Pele o tupe ia kako wo, kako kanga, kako su e akua le ko kongo kanga. Pele o tupe ia o leo le ava kako fa masingo i tatou, ma fa sala ma fa oti i tatou. Ai fai mai le tala le ona, fi le mu. O le atua lo tou atua. Na tu ua tupe na i to tonu au tou tanga. Ma tou wo ma o tou, fi le mu. Amazing. Okay. Saulo Josefa, va ai fai o pue luos fulma leono. Fa fulma tolu le sei, oile. Kedese. Ia. O sau Josefa. Luos fuluono, fa ful tolu kedese. Ia. O sau Josefa le fale. Na lato au mai ai le ia teia i le fale. Le mea lofa na yo lato lima. Malato wi foto ele mai ia teia. Second time, o e I foto ele foi i luma o Josefa. Hallelujah. Le wo mai kos furkas. O le kmiti a Josefa se furtasi fusisaito I fo uma ia teia. Na I fo mua ngar ko se fulu. Na I fo ngola le wo mai umba. E o mai I le melea. Wa uma na fai talawa una. Ta pena le tau saminga. Kakala mai masime ona ia I le ta penanga le fai. E o mai la I o sau Josefa. O le wa ia masime ona I fo ngolua. Sfulu kasira uriwa. O to I fo to ele fo. Second time o kangi Josefa. Wa vava atu Josefa mai ai lo atu lo na uso fa pele la te tama fa tasi tina fa tasi.
Ona alea. Ona fata lise leo Josefa wana muti vale lona lofa lona uso ua tangi oia sa ili se mai tangi ai le fatinonga le fai ma le loto Josefa e leo fe alofani me yelua e folinga pa alem fatinonga e folinga sa war fatinonga e folinga upu malo losi le fatinonga ai fai ele loto e tumu fa uma mai oe fai ele loto e fa lia ele tangi le mea lai le loto fai le tau saminga ai fa tonu e Josefa le ona fa no nofo o uso ia e tusa ma le fasolonga o lato whanau mai le ulu matua e o ile titi pai ungo fai upurana wa atili ai ona mafau le awari pe fea ona iloe le awari ai kupito ia le fasolonga o tatou o le makua leo le piko le se io ale ui o lo iai se mea o lo ngalue ina matai ai o se fau na uso se io iai last test o mai Josefa o mai o au ona fa tutumu tanga sei taloria tu iai malato tupe ai avela ui pu fa off e tu te tau no le tanga Beniamina ua ole malanga ua tuli lo atu e wauna ma le tala o whaateiela o malanga ua au tau whaia le mele anga le tangata le pule ai kupito nganga le leia tau ua au tau au mai e whanga oi lana ipu au lo siliva lana ipu e inu ai fai tau fai posutas kene se fasu fa fai posutas fai tau uma fai vai uma kuspaia tanga talai tuspaia wele o yen tuspaia fa longo le a wale la bala fa longo moi filemu sei uma launga na toyala mai le fai tau fai posutas ia ona latou taitasi ai lea ma vavetuu i lalo lana tanga i le ele ua taitasi fo i matatala lana tanga ona ia suasue ai lea ua amata i le aupito matua ua oo i le aupito i titi ua maua fo i le ipu i le tanga Beniamina Haleluia tau fina ua maua fai atu e laua ona fai mai uta ia fai matou mapolonga i lo wari ma ia oti li tangata e maua iei le ipu lea ai fai mai le tala lea wauna le ai e umau tau o tau ma le manuia ai nao le tangata e maua iei le ipu fai ma au na le matou pule ona fai leo le tala lea tatou fai saati alautanga ai fai le suenga o le ipu a maka mai le kangaka makua okay now can you imagine the scene vai mai a chao imagine le fakufakunga o loko kangaka ia wa umar kangaka mua va pe yes lua yes tolu yes fa yes si lei sesi lima ono fitu valu ima uma mais se fulu ele ai and the last one leonga ko kongo le malanga le koyo le kanga le saili and everybody was holding their breath Benjamin
Benjamin. Le faunga le mea. O lelei, maualei. Ai pite u tatu loto. Iuta le failong tama. Toyo kamalea. Aulo. My goodness, Benjamin, no, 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 no. God. Read the next verse. Fai upos fumaltol, ia. Stop there. Another reaction. Lato sai leo lato off. Le fatinonga na fai elo lato tama ina wo lato pelong ielo tama wo oti Yosefa wo sai e manufe a Yosefa le tala una sai le ia kopona ofu le loto wo nuti momoia. This time mai le loto le ke ana ia le usole tai milena. Au lewa, mawale ipolo. Ilo la tau soi chichi, o sei o la tau ofu. O tu io la tau loto, no! No, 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 no. No, no, Benjamin, no. Joseph is heading for something. Onalia, ona toe sile i lungo la toe fue la totanga, ma toe o ile ai le pulle o ai kupito. I folontolo. Fai tau fai upo sutolo ma sufa. Kene se fa sufa, fai tau. Na latou saeia i leo latou ofu. Wa taitasi mawhaae ele avenga i lana asini. Ma latou fo i atu i le ai. Wa mai uta mauna uso i le fale o Yosefa. Awana iai pea ia o na latou whapa u fao ai lea i ona luma. Third time. Tolu leo le teimi. Waifo. Wa umari fo toele. Waifo whapa u fao le wingo mkwa ka oko fao i luma. Mai le tala Yosefa. Tala fasia sia. Then the story continued focus lunga the laser light focus lunga yuka. Wale ore upena e patua le feta la yuta. Le pule o yai kupito. Sei foi atu la tala lea. Lofa mai sei foi atu la tala lea. Ina o fai mai le pule o ai kupito. O to mo manuia. La nofo loko uso kiki au na ia tau. No. So mai uta. Ona so mai leo yuta. Yuta now act as a savior of Benjamin. Ilunga yo yuta fai mafaholo Benjamin. Ma yuta leli ie fa fofonga mai sei fai atu la utala le ia te oi. Na matou o mai mua na matou ta uo lo matou soititi na e manao e a mai lo matou soititi na matou o mai ma lo matou soititi ai fa fofonga mai oe le pule ai kupito i le tala lo matou to malau ona. Please hear what our dad says. Then fai lo tala. Fai mailo matou tama. Wa omana o tau fasioti leisio watali. Toi paulo lo watali pele. Au to o neima avelo watali. Le puleo ai kupito. Fai mailo matou tama. A tupu se mele anga ilo matou. Ilo natali.
ua matou faia le mea pitosili na matuia o le avaifo o lona laulusina i le tuunga mau ma le whaanoa tele o lona loto. Le mea le puleo ai kupito o te ofo atu au. Le pule ai kupito o te ofo atu au e whai ma au na ia te oe. O te le ma whai. O te le ma whai ona o to e fōi lo ta mai au ngoa moronga kari. Ma ava ai o mata i le whaanoa noa o le loto lo ta ma i le tuunga mau. I cannot bear that, please. I cannot. Please. So let me be your servant. Whai au mau au na te ofo atu ai whai mau na. Ai lo wha au mai le tama e fōi mo rato. So, they reached the point that Joseph led him. Ile me atole. The whole process. Ole manao Josefa ya o mai ona uso ile tulanga o le salamo fa maoni o la to loto ile mea na la to fai. Whole point. O le fasia sia o tonga fiti o fatinga mea umai na fai ai fai mai le loto ele ma vai le lofa. Ai le manao le loto ele ma vai le lofa i se salamo fa tae lunga. All that time. Then the third cry. Fasulima. Feupelua. Feitau. Wanatangi foi maleleo tele. Ona langona ile tangata ai kupito. Ua langona foi ele aingo Farao. Praise the Lord. Couldn't hold back. Ua tau le salamo. Bos tau langa faola yuta mo Peniamina. Wa tau le salamo. Wa tau le plena to le mele na fai. La le tali ona tangi la Josefa. Ma fai atu. O Josefa. Awolo to uso. So mai o uso e. So mai mataka fusi atu and then hear what Joseph said. Tau whalongo li tala Josefa. Aua tau te tinga. Au tau manatui mea na tau whatau mai au iau. Aisea, whalongo li tala. Na au wina mai au ele atua. Ia I kupito. Ina ia o whaola ia te otou. I was sent here by God to save you. What a picture of Jesus and his salvation. Now, le atau Yesu ma le whaalatanga, le atau le atua whaola. Beautiful. Beautiful. Lenga lue mai o le atua whaprovitenie au mai oe se ia e o mai ile meole salamolo loto. He providentially brought you to a place of true repentance. Faola tanga le ale atua. Mai le mea umale na ui mai ai. Le lima o le atua. E whaata mai e tātou le atua whaola. O wina mai e Jesu Keriso lana purkalame. I whaola o le mea le atua mai I le nu whawhia ngainga o le atua iei Josefa. Ina I whanau mai iei le whaola na te whaola le lorangi. And he is leading people providentially. Ia ngalue mai le atua. Why? Whalongo le whanau o le atua.
o le alo whangaina o le tangata ngā sala e au noa ma le sala mō whamahoi e whai ma tangata ngā sala sili atuna le anga tai au. Excusing a sinner without true repentance will only make him a worse sinner. That's great. Nangalu ngole. Paulo tam. Na maya wele tuai wene fa umele tiga. Ma faul wola o fai ma faola. Wa fio mai lo tatu ali o Yesu Kristo wa amor sa tau matinga o na tala I get semane wa ona o tiga wa mafa. O saule angelu mo fa man fan o na tala o woni fa yelo loto e failo fina ngalo lo toma. Na ia tatu wola ma ulu wola o tangata ile lofa o le atua. Tatu te ulu wola ai ma tatu wola tangata manui ai to tonu le ai kupito le lalo langi. What a picture. Le tio afa mai Yesu lona I le fraseo ana uto loa o tusu singa mos. Tau te tali tonu mai le melea. O te whai atuai. Iuta. Kene se tol sumale lima valo ia le. Whaola I whanau mai. O mar kene se tol sumale lima whanau mai whanau a tamma eva kaino ma pelu. A pelu e whao wina le mele. Aisea o le prokalame whaola o le malo le atua leo se matau pe whatau le na bua whanau mai. O le matau pe whatau le filifilinga. The redemption's plan is about election. Whanau mai, wala awina le atua te malo apel amo e leo se wala awina na mafua mo se le was election. Koe fo I tua le mangala oti a peru ola mai sek. Sekule after the grand mo mai le la kari mai o mai anoa. O mai le lolo mai anoa. Whanau mai e na le sule sem sa we lava atali tau mai wala au Abraham. Election. Whanau mai whanau to lua Abraham o Ismaele makua Isaako longa lua le la vea ai sau I filia le tua Jacopo election. Whanau mai whanau to sfurma le lua a Jacopo whatupu le nu atoa. Ai fili mai ai leo yo sefan filia. Ai fili mai ai utai suli mai ai tupo Israel. O fail ma vaenga Jacopo ele vai ele to. Ya te oi uta se ia fio mai sailo. Tupu mai le tupu mo Israel le tua ingo Benjamin. Tu lunga. Alo fatantali ta vita fanau mai ole atali. Uta. Whanau mai ai atali ta vita se o mai whanau mai Yesu le alo lea ta vita le tupula le alo lea tua. It's all about election. Inga ele tua. Aina whaata mai ai longa. What a picture. O le tatou whaola tanga I leli. E whamawhana I tatou loto. E le ai seisi oi. E leo whaitau lia I to tonu. O le polkalame whaola le li. Nobody is counted out. E uia o le whiriwhiringa. Tatou whale. Whalongo mai. Sa whaile mātou te talo I le pototo ina. O lau te talo le na whai. Na whalongo o mato ina o whai. Na o oe lavo le atua. E te iloa tangata I le whaola ina le to tonu o le whale. O lau te talo le atua a lofa mai. Tai mailo na loto se ia tu ia malangona le salamo moni. Mamanuia ia te oe. Tatou whale. Mai le amata. Maliu Yesu. O loo whaau au pea. Le atua whaola.
O lona taunu unga e uma Iosefa ma le atua whaola. A o oe ma le atua whaola. E whaonga ai oe le atua I lau soi fua ma lau ola. E te tai mai e le atua. Se isi tangata ina I salamo ma whaola ina. Tai mai ai se isi atalima se isi awhawhine o le atua. Ua pa ui le anga sala. E a matala le tatu launga ia Iosefa ma le atua whaola. E whauma ia te oe ma le atua whaola. What a message. Tatu ainga. Maina wabisi. E te nofo mai le tai aole ni. Ia e la ngona le ngā lue mai le. Tangi o le loto a lofa o le li. Manao e au mai oe. E mo mielo salamo. Tatu ainga mai. Lomano. Tene lopo e nise fau mai pele ai. E o ai le no fuanga le tau te ai nei. O le no fuanga o le lima o le provitenia le tuanga lue ina ia tai ai oe. Ia e o I le salamo lo loto. Ma e whai atu wha mai le latou tala I o se le pula I kupito o wha alia le matou anga sala I le atua I le aso. E tai ai oe e taliere matango fi. Le tula fono o le mea le atu. Aua nei whatanga le tula ma poloka I oe. Ta awhi ai oe. Tatou whale. Takono, o le lao le teimi tau o lao. Lau. Aone esi se tuelu fafu. Come to the most important part o lau ma le tai aole ni. O fel e iaile le Iosefa ma le atua whaola. E o ai le limo le atua le au ingo le amainga oe. Le amainga oe. Wa Iosefa so mai. So mai se I opo atu auto. So mai. E o miale salamo. A pei au le tala le wifa mau o lo to mai. Ni tu tau so what to lead tau o sala I le atua. O e true repentance. Tulai mai. Na le atua na te iloa oe. Na le taiao nei o le taiao le. O lou langona o le leo le atua. Ma lona lima. Mana whainga. Le au mai ei oe. E te le iloa peto e whalomo I sa launga whapea. E langona e. O oe le ista ngata ole. Tos futasile. O lo malue mai le tue au mai oe. Le whamaoni o lo loto le li. O au lea. Oe le mautino e lo loto. O po oe le lofo Yesu. O lo wawanoa le te saue. Luo le wala au. Wala au ia te oe. Wa fisoa ina lo olanga. Ai le I o oa le salamo mo I oe. I le mea tau o le salamo. Wama. I le o le ilo ai lo wa lo whaola ina. E ua poloka ai lo fia I le li. Whai le loto le nei ma le wala au le nei. O oe.
La uso ele foi pesel ai saulo le Sai mesese mame amase Lea uai o le tino Valentino nei Ai o te iloa foi ina hei Nei loa ue le ofole Hua fai moia Haoiai ele sa
na au ilungo le sataulo. Ma Yesu asiti au lungalo to sina pa ile o tangata o mai ata. Le loto ua luti o mai. Le loto ua na ye loa o faali mai le atua la na ngasala ia te ia malona vai vai. Pesele na usule o vai pesele ai se sio tanto e silia tu isikta tanto uma o tamata e peo so Yosef tanto fa fitia le atu e ola mona e isi le lima provideni the providential hand of God te tai mai lava e mo tanto ina ia fai o e mai o sefa ua mangalo ma whaangalo le tingao le lalulangi ma me upai e tangata ia te oe e whaulu wola le alofa tuno le li ia te oe ina ia fai oe ma whe au o oe ma le atua whaola o tō o mai luma nei te le isau fua na e sau o no le galue o le lima o le anganga pui e lo loto. Le aisi ta se wha mau lalo le loto o le ri. Na ulo o ngā lua le anganga pui e. Te maia ia te oe le vi inga i e o mai le nei tai au. Tau te talo ia te oe i galue mai lo anganga pui e o lato loto. Ia o nei foi fua se tasi le nei tai au e ngata ia i mātou. Mai luma nei mai o tua ia foi maloi mata o le whawhitai i le atua o poina i la tō mai a ao lo lofa whamangalo lo lofa whatama se runga lo lima pēr whai o le teimile nei o le vaenga mo le wala au le titula i mai e o au mai o ele li na upu i nei salamo Opo o Yesu e fai mo na tali mo na fafine tali ele fa silu malulima silu ma awate lo ilu mo Yesu e okay na muli mai te talo le la foi atua ia te oto fai mai lo loto hai mai lo loto tau tinonga le sa foi uso Yosef ya Yosef tau tinonga le tangata anga sala o mai fai ile atua I drove te muli mai from your heart Tau sa sili ma fai mai le talo le to ina so mai to tangata ia sila tuli ai mai o to alo mai au to muli mai le talo le la fai to in the street hallelujah Yesu kerisoe o falongo i lo upu le nei tai ao na o la mona le nei lo loto o le wheau o lofa lea moa. Le ngalue mai o lo ao le li. A o tau tatai mai e o se fau na uso i le salamo. O lo oua ai atu i a te au. I lo a ao. Tai mai i le salamo. O au le Yesu Fato e se ia te oe Fa mangalo mai ia Ai whamai o se wha O ia E po le whaola tanga o Israel O oe Yesu Lo whaola Te talo atu le nei tai au Whamangaloa I lo toto pe ia O whaloloa tō lima le nei tai au O le tautino ngā lo loto Yesu e O lo ua lima lo ua tua oe O lo whaola A mata atu le aso nei Se ia e wala au mai ia te Opo mai atia. I
loa lofa. Ma loa ngalele. Yesue. Fe soso ani mai aja. Loa nganga paia. I lau savalinga fo. A mata ile so. Fantasi ma oi. O wala watu I lo suafu. Amen. Falongo mai o tau na si o tau lima. Fai mali tala tu spaya le Roma se furu. A fai tau te falongo le upo le tua. O tau e o tatu lo ngutu le li o le li le tua. O fatu o tua o tatu lotu. O mai e whaola tanga I a tatu. Tu I o tau loto o tau si o tau lima le so. O tau whanau o le tua. I le fatu o tua. Au whanau o le tua. Sava vali. Maleli. Mafisoso ani mai le li. I lo tau wola fau. I a te. O tau umaia na tulai lele o si o tau lima. Tau te mo mia le salamo ya sooma. Tu salava po tātou whanau o le tu. Pai ele wala. Au le tele o teimi tātou te le manuia. Na e whātai alumalo tātou salamo. Le mafua anga fo I leo le toi fo ia o leo langa o le tangata toi whai le mea. Na fwai ono le. Toi foi lava leo langa I leo langa tuai. Le mafua anga foi leo le tatou le langona o le tatou manu malo I le mea o palasi. Ai toi fai foi tai au. True repentance. Tatou manui ai. I le li. Whanau o le tua ma autou o to atula I le tēnu. Tau te manui ai le li. No question. Ai le mawhai na tātou manuia ma le ola le usi ustai. I le li. Tala whai tātou stalo ma autou. Autou ia na whai siru ma autou lima. Si autou lima tamatau I le atua. Autou umai e le I la vere vai anga le na whai le talo. Siru ma autou lima I le atua. A tō ma tātou uma tutonu o le lotu. La vere uma autou tutalo le la whai. Mātou te le mawhaia leo langa Yesu e uno mo e. Wai tau whanau ina I mātou I loa lofa tunoa. Na mātou tau tinonga e mālo le leo langa I mātou. A o lou mana, ma lou nganga, mātou te manu mālo ai. I leo langa whatasima oe. So ni mai lau whanau. Au pega mai fatumu mai lau whanau I le nganga po ia oe whaloto te tele ina ai. Ma toi whafo wina ai lewa ai. Ma le mafutanga ma oe leli. Se sila mai o funga lofa whawhetai. Au o le tala ia Iosefa o le au ia te oe le atua whaola. Le ngatai te whaola I o mātou nganga ai te whaola ola pēr I o mātou o langa. Se ia e pala o mai. Ria loto lau whanau. O ino la tō mawhau le nei tai au. E li, mai le nganga pa ia mai. Si o mia o tangata. E ni e o sefa ua. Manuia. Ma whaea ina. Ka lue ai oe lea tō whaola. Ina ia langona. Salamon. Ia oe le nei tai au. Tau te manuia I le li, whai mai amen. Tau te manuia I le li. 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 E mo mia tātou wholau sustai, male atu.